When people told themselves their past with stories, explained their present with stories, foretold the future with stories, the best place by the fire was kept for the storyteller. On the whole, there's absolutely no need to be frightened of giants. Giants are gentle, perfectly harmless. Opasni, mnogo nakloniti. Osven, ako se razbira, ne se raboti za džin što nema srce vo svoje to telo. Džinot što nemaše srce. Zamisli gi site vidovi neprijatni raboti i konniv doda jedan džin. To ke go dobiješ džinot što nema srce. Takov džin jednaš teroriziraš jedna zemlja na krajni od sever od svet od blisku do vrvot. Toj go imaše skrijeno svoje to srce. Džinovski te čusta mu zadava mnogu glavobolki. Namesto srce to imaše gnezdo na osi pred rojanje. Možeše da skrši rbet kako orev, samo sotupanica. A to, a često ti go praveše, se dodeka kralotna ta zemlja dobar tolku kuku što džinot beše loš, ne gofati go stapica za džinovi i go zakući vo džinovska ta kelija. Super. Tamu beše toj sogodini i seke beše dobro da ne se pojavi jedan mal problem. Problem od beše Leo. Najmali od to trojcata kraljevi sinovi, a toj beše tolku ljubopiten. Postoješ jedno temno mesto kada što mu beše zabraneto da odi. Negovite brake mu ima kažano deka tamu žive džinot što nema srce. No toj ne im veruvaše. Ne veruvam. Zdravo. Zdravo ti dolu. Ko ima tamu? Da li si ti džin? Začkripi jednaš ako si džin, a dva pati ako nesi. Imaš li srce? Jednaš za da, dva pati za ne. Začkripi. Mali od princ izbega, mečtite mu se razgora, toliko beše vozbuden. Vo dvorec od žive džin bez srce. Sredno to utro stana vzori i trčajki pomira pokraj majka mu. Leo, kade odiš? Nikade. Možeš li da me čuješ? Da. Zašto si zatvoren tamo dolu? Zašto mnogo odamna storiv nekoj loši raboti. Ova mi je kazna. Ovde sum veke so godini. Ako ne me puštat naskoro, sigurno ke umram. Ne griži se, ke odam da mu kažem na tatkome. Ne kažuvaj nikomu te molam. Sakaš li da mi bideš prijatelj? Da, te molam. Dobro. Džinot je loš. O da, sekoj den mali od princ doađaše da go posetuva. To i sakaše na celi od svet da mu raskaže za svoj prijatelj. No to i ne možeše, ne smeše i ne kaža. A vo temnite važni crnila na zandanata, džinot što nemaše srce, kroješe plan za zagovor. Znaš li kade se čuva ključevito od bravata na moja takelija? Ne znam, ne. Mnogo odamno jedan stražar reče deka kralj odgi čuva ključevite pokraj svoj od krevet. A tije ključevi, pa tije se ogromni, masivni. Mislim deka se od riznicata. O ne, tije se za mene, za moja ta beda. Znaš što?
Mislim, ako gi zebam tije stare ključevi i te puštam, nikoj nema da zabeleži. Ne, to ne bo res. Ovo je moja ta kazna. Sum ja zaslužil. Ne je fair što si zakovan vo sinđiri ovde dolu. Siguren sam deka sinđirite ti gi povreduvat nozete. Samo po nekogaš. Ne mi griže što ke rečeš. Odam po ključevite. I taka, istata noć, Leo polzejki vleze vo sobata kada što spije kralot i kralicata. Ja sum, gimen ključevite. Koj odi tamu? Obrzaj, obrzaj. Pregole mi se. Ne možno. Turni gi. Se obidu vam. Nemoj da zaboraviš deka treba da gi vratam nazad. Što se slučuva? Što se slučilo? Da ne sme napadnati? Gospodaru, Džinot izbegal. Tatko, što se slučuva? Džinot izbegal. Leo! Leo, vrati se vo svata soba, ovde je nesigurno. Kako božel da izbega? Po tolku vreme. Imal ključevi, gospodaru. Znači, nekoj mu pomognal. Nekoj ne predal, nekoj ludak. Samo lud čovek može da mu pomogne na džin, što nema srce. Pak istata prikazna. Leo, ti rekao da se vratiš vo svata soba. Utira to, momče. Imaš pravo. Neko je ne predal. Samo lud čovek bi mu pomognal na džinot bez srce. Lice to na momčeto se obleja so solzi. Od toj mig se to mladeško vonego, nevino to srce, radosta gi snema kako i negovi od prijatelj i nikogaš nema da se vratat. The joy in it. They were gone, like his friend, and they would never return. Brate, kade odiš? Da go vratam nazad džinot. Posakaj mi sreke i vrati se v krevet. So srejka. Žal mi je. But his brother didn't. No, brat mu ne goču. Otide da go najde džinot i ne se vrati. Brate, kade odiš? Da go najdam naši od brat i da gubijam džinot. No toj ke ti izmami. Posakaj mi srekja. Koga zamina brat mu, naše to momče beše očajno. I ovoj brat isto taka ne se vrati. Majko, tatko ti veli deka saka dodi da se bori so džinot. Ne može. Ne sme. Vek izgubi 2 sina, a to je toliko stari bolen. Ne plači. Leo, veti mi deka nikogaš nema da odiš. No, toj ne možeše da i veti, zar ne? Zar ne beše toj vinoven što džinot bez srce ne je se uštevo sinđiri zaključen vo zandanata? Ne, to ja napravi štetata, tojke mora i da ja ispravi. Zato a dosta soludosti i gluposti, gospod neka nije napomož, sada go najde me džinot i stavi me kraj na negovata surovost. I taka, mladi od princ Leo javašen iz celata zemlja, barajki go džinot što nema srce. Džinot što jednaš mu beše prijatelj. Dojdo i mina 3 zimi, toj mrzneš od stut, se dodek jeden den ne pronajde tragi od stapalata na surovio džin. Pomogni mi, plačeše zgaznatata ptica. Džinot me skrši, sega ne možam ni da letam, ni da jadam, pomogni mi.
Leo ja podigna pticata i go pricvrsti kriloto, ja nahrani so lep natopen vo mleku i naskoro ta ozdrave. Ti blagodara, mu reče pticata, ako ti bidam potrebna, nemam da zaboravam. Naskoro potoa, to i zastana pred jedno potoče. Slušna šlapkanje, udiranje, pleskanje. Pomogni mi! Plačeše i se duješe ribata. Pomogni mi da se vratam vo vodata, ja sum ovde zaglavena i svrlena, prizemljena. Leo beš izgladnet i sakaše ribi. No ribata dovoljno patela. To ja vrati nazad vo potočeto, tamu kada što lososot je kral. Ti blagodaram, vikna ribata. Jaz bi jo izel so slaz, da bev toliko gladen, sakam ribi. Zar? Toga slušaj. Leo javaše u štemalku, no konjot se predade. Stari od konj što ga noseše princ od poveke od 1000 milji se spušti poleka na kolena, se prevarte i pcovisa. I princot? Go se deli konjot? Ne. Ne možeše. Ležeše do nego pregladnet i bespomošen. Toj gi zatvori očite, gi goltna solziti i počna da sonuva. A, to je majka mu koja go neguva. Gi liže negovite vodeni obrazi i go pregrnuva. Ne mrdaj. Začkripea strašni zabi. Ne sumjadel od početok od nas zimata. Pomogni mi. Dozvoli da go izedam tvoj od konj. Ke se najadam i povtorno ke bidam silen, veruvaj mi. Kako možeš Leo nekomu da mu poveruva? To jednaš veruvaš i beš izmamen. Taka je, ima pravo. Neka skape volkot od glac. Te molam, inaku ke pcovi sam. Ne pravi go to. Eat your fill, Najadi se. and if you A potom ako moraš, izedi mi i mene. then afterwards, eat me. I volkot go izede konjut i gi izgleda koskite ne ostavajke ni parčence. Dojdete vamu. O ne, Am I to go now? treba li da odam nekade? Da, obajcata, jaske vi pomognam. Kad ćete se da moj od grb i da go napuštime mestovo. Toj se kači, trgna i ode den i noć, a izutrina stigna do jedna gradina polna so statuji. Luge od kamen, ženi od kamen, vojnici od kamen. Stone men, stone women, stone soldiers. This is my brother. Ovo je brat mi. To je delo na džinot. Ona mu je kućata. Sekoj što ke mu se približi go pretvora vo kamen. O ne, gledaj. So I cold. tebe, laden si. The giant was my No friend. džinot He mi really beše was. prijatelj, na vistina beše. Džinot nikomu ne mu je prijatelj. To i nema srce vo svoje to telo. Togaš moram da go pronajdam njegovo to srce. Kade si go zel toj tapan? Moje, to sam ja, Leo. Princot Leo? A da, to si ti. Sega gledam. Dobro. Da li ti kako i tvojte brakja dojde da me predizvikaš? No, Ne, ja dojdov zato što sum vinoven. or I must go into Ili exile. ti ke me primiš, ili ke moram dodamo progonstvo. Zašto vinoven? Zato što me oslobodi, no ti beše dete. Morav da te izlažam, za da gi dobijam kućevite, inaku se ušte ke bev tamo i ke gnije. No, ostari ako sakaš, i bez trikovi i stapeci, vos protivno ke završiš kako tvojte brakja. Da. Zašto ke završiš kako tvojte brakja? Zapameti. No tricks. Bez trikovi i stopici, se soglasi momčeto i vleze vnatre. To i sega mu je sluga na džinot bez srce. So nedeli čisti riba, tamo kada što ima damki stanuva sjajno, a čisto kada što je valkano.
Секоја вечер джинот се враќаше од своите диви патувања и го наоѓаше огнот запален, огништето исчистено, панталоните испеглани. Тоа многу му се допаѓаше. Многу е убаво. Благодарам. Требало и порано да имам слуга. И не се однесувам лошо спрема тебе, иако сум джин без срце, нели? Што се случило со твоето срце? Се чува на скришно место. Без него не можам да чувствувам, нели? Не можам да бидам навреден, ниту да умрам од скршено срце. Never. Умно. So where Па is каде ти е? Тој што душка е склон кон умирање. Ме следиш? Yes. Да. Но, ако сакаш да знаеш, ке ти кажам. Моето срце е во креденецот. Во креденецот? Срцето му биеше од возбуда. Одвај чекаше да дојде утрото. Но срцето го немаше. Таму немаше никакво срце. Се вратив. Се вратив. Evening, sir. Добро вечер, господине. Каква е таа миризма? Polish. Паста за полирање. Зошто си го чистел тој стар креденец? The home of your heart. Тоа е домот на твоето срце, треба да свети. Зар навистина мислеше дека го чувам срцето во креденец? Каков глупчо! Значи не е таму. Се разбира дека не е. Така, значи. Тоа е под прагот. Следното утро, кога излезе джинот по него, излезе и нашето момче и почна да го откопува прагот. Камен, прав, корења. Но никакво срце. Се вратив. Што е ова? А мора да си стапнам на прагот. Го обоив. Ама глупчо, си мислел дека моето срце е под прагот. Тргни го ова веднаш. Господине, Вистината е дека никој не може да го најде моето срце. Ке ти кажам точно каде и пак нема да го најдеш. Далеку, толку далеку, што не можеш ни да стигнеш, толку високо, што не можеш ни да се качиш. Се наоѓа една планина, а на планината езеро, а во езерото остров, на островот црква, во црквата извор, во изворот патка, во патката јајце, во јајцето е моето срце. Така значи, па, не е така лесно. Мал крадецу, нели? Не како што мислеше ти. Татко ти еднаш ме измами, но тоа веќе нема да се случи, не! Нема! Јајце во патката, во изворот, во црквата на островот, во езерото на планината, невозможно. Но таа ноќ Лео се измолкна и го викна својот пријател волкот. Се качи на него, се држеше цврсто и тргна на дол пат. Светот минуваше крај нив. Веќе се качуваат на планината, а е него езерото и црквата. Но таа е заклучена, а вратата не може ни да се помести. But the church is locked, and the door will not budge. Гледај! And there, Гледај, му рече волкот и таму многу високо беше закачен клучот. Never reach. Никогаш нема да го симнеме. Thank you, Ти my friend. благодарам, пријателе. and in И влегоа во црквата, каде што го најдоа изворот и навистина во изворот пливаше патка. swims a duck. Дојди, дојди!
Леле, што ќе правиме сега? Now what? Што е тоа? What's that? It's the fish. Тоа е рибата. Тоа е мојата риба. I've got it! Фати ја! Giant heart! Ја фатив! Го имам срцето на Джино. Ти благодарам, пријателе. Ти благодарам, го имам. Каде беше? Си помислувам да ти ги извлечам ушите и да те ставам кај твоите браќа. Престани со тоа! Years ago, Пред многу години, господине, вие го скршивте моето срце. Сега јас ке го скршам вашето. Не, биди внимателен, те молам, не крши го. Ке го скршам, ке го стиснам и парчосам на делови се додека не ги ослободиш моите браќа и сите овие кутри луѓе. Добро, ке сторам се што сакаш. Гледај, веќе го правам тоа. Брате, ти не спаси. Brother, you rescued us! Lord, our little Сполај му на Бога нашиот мал брат, сполај му. А сега бргу, скрши го јајцето. Не, ќе му го вратам. Не биди глупав. Сторив како што бараше. Може ли да си го добијам срцето? Можете, господине, како што ветив. Знам дека сега со срцето нема да бидете како порано. Злосторнику. years I've stood here. 4 години стоев овде безпомошен и ја гледав својата суровост. Колку луѓе испотепа. Какви страшни убиства. Колку луѓе испотепа, какви страшни убиства. don't I promise? Don't! The pain you've caused, I now repay. Ве молам, ве молам. Убите го. Ти ми вети. Што се случи? Имаше гнездо на оси, таму каде што требаше да му биде срцето. And where the giant Таму каде што падна Джинот, израсна брег. И по долго време, кога веќе се беше заборавено, местото се уште е позната како брегот на Джинот што немаше срце. but it would have changed. Но тој можеше да се измени. Ке се изменеше доколку му го вратеа срцето. Да, знам, навистина сурово. You know, Prince Leo Знаеш ли lived to дека be a принцот great доживеа длабока became старост, king, стана had крал, 42 имаше 42 внучиња. Тој ми ја раскажуваше целата The giant приказна. got back his heart and made amends for all his wrongs. Because you see, despite all that took place, a little boy once met a giant, and they became friends.